Эй, амыр-менди, эргим тыва чонум! Неделяның ортаакы хүнүнде «Чон аразында кижи» деп дамчыдылгавысты бо хүн эгелээрин чөпшээреп көрүңер. Кончуг хамчыктыг аарыг берге үеде улустуң ажыл-ижи, амыдыралы болгаш хууда амыдыралы чүгле нарыыдап бергедээн. Ынчалза-даа болза, чаңгыс оон камгаланып, шак ол хамчыктыг аарыгдан чаштынып, бодун камнанып, боттарының өг-бүлезин болгаш эш-өөрүн камгалап, черле аарыг-аржыктан дезип, черле аарбайн көрээлиңер, чонум. Чүге ону чугаалап турарым дээрге, силер кончуг эки билир силер, кончуг бо аарыг черле катап нептереп чедип келген, хоочураан-даа аарыглыг улустар кончуг бергедежип турар. Ынчалза-даа болза, бис дөмей-ле шак бо «Чон аразында кижи» деп дамчыдылгавысты черле үспейн, силерниң мурнуңарга бараалгадыр болган-дыр бис. Бөгүн чалап алган аалчым база дыка солун, аныяк бир дугаарында, ийи дугаарында болза база-ла артист. Чүге-ле артист улусту чалап ап турарының чылдагаанын дизе-ле ам билир бис ам, бо хамчыктыг аарыг үезинде улуг улусту чалаар кончуг көвей улус-даа чыгбас үе болганда, ынчангаштың мен бодум дугурушкаш, таныыр, көрүш болгаштың, чаңгыс черде ажылдап турар эш-өөрлерим чалап алыр кижи мен. Ынчангаш мээң шак бо чижемни бодап билип турар деп силерге идегеп артар кижи мен, чонум. Ынчангаш силерге бо бөгүн чалап алган аалчымны таныштырып каап көрейн. Мында чалап алган аалчым болзумза, Виктор Көк-оол аттыг театрның, Тыва национал театрның болза аныяк артизи, шак бо мында аалдап чедип келген, бо көрүп тур силер, Кызыл-оол Өнер Хүлер-оолович. Мында чалап алган ам аныяк аалчымның ам чылдагааны болза, черле бо чоокку-даа үелерде болгаш, оон-даа мурнуку үелерде болза, бистиң национал театрның ам аңгы-аңгы режиссёрларның салып каан шиилеринде кол-кол овур-хевирлерин ойнап чоруур кижи. Бо болза ам Москваның Щепкин училищезиниң доозукчузу, мында силерниң мурнуңарда бараалгадып чедип келген. Бөгүн силерге ам тайылбырлап берир, мен база айтырыгларны салыр мен, амы-хууда айтырыгларны ылаңгыя база салыр мен. Чүге дээрге ам актёр, артист кижиниң амыдыралы дээрге ам анаа чоннуң, өске улустуң ажылынга бодаарга бир аңгы янзылыг болгаштың хөктүг-даа болур, солун-даа болур. Ынчангаштың бөгүн чугаалажырын чөпшээреп көрүңер. Экии, Өнер, бөгүн чедип келгениң дээш улуу четтирдим. Бир дугаарында ам айтырыым болза ам черле ындыг-ла болгай бис. Кижи ам черле ам таныштырып, билчип аар ам, бо болза ам бистиң бо дамчыдылгавыс ам ыяап-ла ам интернет четкилеринге үнер, тыва дылда, билир бис. Ынчангаш ам ол ам чамдык танывас улустарга база бодуңну таныштырып каап, чугаалап берип көрем. Чер-чуртуң, кайы чер-чурттуг сен, аваң-ачаңның кайда улус чүвел, каш ажы-төлдүг сен, алган эжиң кым чүвел, биске эгезин элээн тайылбырлап берип көрем. Эки хүннүң мендизи-биле, Борисович, база көрүкчүлер. Мени болза Кызыл-оол Өнер дээр. Мен бодум Өвүрнүң Ак-Чыраадан мен. Ада-иевис болза ам бо үеде ам пенсионерлер болуп, биске дузалажып, бистиң ажы-төлүвүс алчып, ынчап турарлар. Авам болза Лопсан даайым Кызыл-оол Любовь Бадыргыевна, ачамны Кызыл-оол Хүлер-оол Будаевич дээр. Ачам аныяанда чолаачы турган, авам садикке ажылдап чораан. А мен бодум болза ам, билир болгай силер, өөм ишти болза бодум коллегам болуп турар, Сүктермаан Сайлык дээр. Ийи ажы-төлдүг бис, улуувус 6 харлыг, бичиивис 3 харлыг. Ам чер-чуртуңар Өвүр кожуун? Өвүрнүң Ак-Чыраадан. Ак-Чыраадан. Ындыг болза ам, черле артист, актёр салым-чолунну бодуң канчаар шилип алган сен? Ону черле чажыңдан тура сонуургап турганың ол бе? Ийе, мен чогум ам артист дээш баштактаныр турган мен. Бо чанывыста. РШИ-ге бо Кенденбиль аттыг уран чүүл школазынга өөренип тургаштың, ам черле доозар класстар кээрге, башкыларым азы эш-өөрүм, ада-ием айтырарга, баштактаныр турган мен. Чаа, мен ам артист боор мен, театрга ажылдаар мен, ындыг-ындыг дээштиң. Ынчалдыр анаа баштактанып турган мен, шын сеткилимден анаа баштактанып, ынчалдыр ойнаарымга, авам, ачам суг ам бо төрелдерим ам ону чоокка ап, шериглээш, ам бо школаны-даа дооскаштың, оон бо ПВО-ну-даа дооскаш кээримге, шеригден соонда хан кээримге, авам, ачам суг, ам ол даайым суг Щепкинаже набор болуп турар чыдыр, барып шенеп көрем дээрге, мен эгезинде ам баштактанып ынчап турган, ийе, ийе, баргаш кээр мен, анда ан дээштиң. Эки ол турларына барбаан, ооң соонда апрель үезинде Черле баар ужурга таварышкаш, оон бир дугаарында бо бистиң кол режиссёр чораан Алексей Кара-ооловичиге бир дугаар көргүстүнүп, шүлүктеп, кожамыктап, ынчалдыр көргүстүнгеш, улаштыр-ла база башкылар, доо Москвадан шилип келген башкылар мурнунга көргүстүнүп, боттарывыстың бар уран талантывыс көргүзүп, ынчап турувуста, башкыларывыс бистерни шилип алган, оон ынчалдыр өөренип чорупкан. Ындыг болза, бо чаш ажы-төлдүң бо школазынга болза кайы салбырынга өөренип турган ол? РШИ-ге болза чурукчу. Чурукчу. Ханам чурукчу дээрге актёр, артист, чурукчу деп ылгал чогул-ла болгай. Ындыг-даа болза солун-дур. Бир дугаарында актёр салымыңны шилип алган-дыр сен. Ам ниити өөредилге черинге дужаап кирип алган-дыр силер. Ылаңгыя ол шилилгени каяа эрткен силер? Кызылга бе, Тывага бе? Ийе, бистиң ам чүү дээрге, орустаар болза, ол целевой дээрге, ындыг чыынды шилилге болуп турган, ынчангаштың баш бурунгаар харын бистиң бо мында театрга дагзып каан турган ол чүве, сургуулдарны чыып, белеткеп аар, оон ол чыып алган сургуулдардан база шилип аар хевирлиг. Ооң соонда июль ортан үези чоор, бо үеде Москвадан башкыларывыс маңаа келгештиң, бо бистиң театрга келгештиң шилип турдулар. Ийи-үш-даа тур эрткен чоор бис бе? Баштай таныштырылга, ооң соонда ам чүнү билир сен, кожамыктап, ырлап, шүлүктеп, ооң соонда сула шимчээшкиннер, ээлгир, ээлбес, танцы, сам, оон үш дугаарында анаа ындыг ол башкылар-биле туруп алгаштың дорт ындыг чугаалажыр, чедер утка солун, улуг биле бичии театрның ылгалы чүл дээштиң, ындыг айтырыглар салып, ынчап туруш бистерни шилип алган. Ындыг-даа солун-дур. Ажы-төлүң чежел? Ийи. Ийи. Оол, кыс. Улуу кыс, бичиизи эр. Оол. Ам студент чуртталгаңарда ам Москваның-на бо Щепкин аттыг училищезин доос тургаңарда, чеже сургуул өөренип турдуңар? Моон ам 12-же өөренип чорупкан бис. Оон ам ийи хире курсувус ам бистиң башкылар чугаалаар турган: бир эвес силерни эвес болза, боттарыңарны-даа, бистерни-даа хинчектевейн чоруй барыңар, азы ындыг боттарыңар күзелиңер эвес болза, ынчалыңар дээштиң чугаалаар турган. Оон ам ийи хире курсувус ам бирээзи чаа-ла өөренип чоруй, оон ийи дугаар ам бир дугаар курсту дооскаштың, ам меңээ эвес-тир дээштиң, анаа ынчалдыр база. Ийе, ынча дээр, ам башкылар билгештиң салыптар, ынчалдыр чоруй барган. Оон ам 11 кижи доозуп чедип келген бис. Ам театрда ам шупту ажылдап турар бис. Өнер, оон мындыг айтырыг бар. Мен ам кончуг эки билир мен сени, ам аныяк, чалыы четтилеп келген, кончуг сургуулдар дискин театрга амыдырап-чурттап, ажылдап эгелей берген. Сонуургап көрүп, кижи бүрүзүнүң аажы-чаңын-даа шиңгээдип көрүп турган кижи мен. Ылаңгыя сээң болгаш сээң оон өөң ишти Сайдык Сүртермааны база ынчаар база сонуургап көрүп, солун ажылдарын кылып турар өг-бүле-дир дээштиң дыка деткиксээр кижи мен. Четтирдивис. Мындыг айтырыг бар. Силерниң бо доозуп алган ам чаңгыс курсчулар дээр-ле, ам бөлүүңерде черле эң-не баштап чоруур кижи кым болуп турарыл? Черле шынын чажырбайн чор. Харын ам бистиң курста ындыг харын бир база бир талазында эки, бир талазында ындыг нарын чүүл дээрге, база шупту уштап-баштаптар бис. Ындыг болуп турар. Кижи бүрүзү-даа. Ийе, кижи бүрүзү боттарының бодалын чугаалаар, чижээлээрге бир кижи мында мындыг-дыр дээрге, оон шупту база сүмележип, оон бир шупту, ам шупту боттарывыстың ындыг сүмевисти чугаалаар бис аан. Ынчан мен ам өөренип турар үемде болза, мен ам староста турган, староста кылдыр томуйлап каан чаштың, өөренип турар үеде харын база мен ынчалдыр курсчуларны уштап-баштап, Ам-даа чаңчылын салбайн чоруур сен. Ам чогум база, ийе, шаам-биле. Ынчалза-даа черле бо уран чүүл, бо мындыг концерт, чүвелер, көргүзүглерге хамаарышкан болза, черле шупту шиитпирлээр бис. Оон ам чамдыкта ол чүве эки, дыка эки, чүге дээрге шуптувус боттарының бодалын чугаалаар. Ам чамдыкта чаңгыс бодалга келбейн баарывыс база нарын болуп турар. Ам ынчалза-даа эки. Оон бир солун болган чүүл дээрге, мен ам маа-ла башкылар кээп чорааштың, база мастерство актёра башкызы Дмитрий Дмитриевич Коозунов болза мени эгезинде-даа таныштырылга берзе, мен бо маа өөренип турган мен, чурукчу турган мен, рекламный агент черин дооскан мен, шериглээш келдим, ындыг-мындыг дээримге, ол дужаап турган улустуң аразында шериг баргаш келген чаңгыс мен болуп турган, ынчангаштың мени: «О, сен ам староста болур сен» дээш, мени ынчалдыр шилээн. Оон өөренип чидеривиске, сентябрь 1-де шупту башкылар-биле танышкан бис, школавыска барып четкен бис сентябрь 1-елээн. Оон ам ол Дмитрий Дмитриевичтиң ачазы Дмитрий Георгиевич безин, ол дээрге художественный руководитель болуп тур. Оон ам башкы та мени шенеп чүве азы та канчап, та шын кижиң ынча деп тур. Посвящение барбас-ла ышкажыл бе дээштиң, мен ынча деп турар. Мен бээр келем дээш. Оон мен ам ону шуут чаа-ла өөренип чедип келген кижи чорум, староста база кылдыр томуйлап каан, ынчангаштың шуут харыысалгалыг мен дээштиң. Эштеривис шупту ам бир-даа курс черле ам посвящение чүге албайн баар-ла, оон ол дээр чаңчыл чүве дээштиң. Ынча дээрге, чок, Дмитрий Георгиевич барбас диди дээш. Ооң соонда бо шупту курсчуларны ынчалдыр чугаалаарымга, хорадап ажынып турган. Оон ам бо үелер эрткен соонда ам ону ам ындыг каткы хөглүг сактып чугаалажыр-ла-дыр бис. Мен улустарны ол-ла барбаңар дээшке, барбайн барган бис посвящениеже бир-даа курста. Оон шак маңаа чөпшээрежир сен, Өнер. Чижээлээрге, мен айтырган мен, ам силерниң бо бөлүүңерде база кол бугаңар кымыл дээримге, Өнер Кызыл-оол деген. Чүге дээрге кандыг-даа болза кижиниң өдээнге, аал-чуртунга, ажыл-агыйынга черле буга болур, буга болур ужурлуг че. Мен ону чаңгыс черле чоргаарланыр мен. Ол-ла хевээр артып каарыңны күзеп артайн мен анда. Четтирдим, бар. Оон мындыг айтырыг бар, Өнер. Бистер ам кончуг эки билир-ле бис, актёр салым-чолду, артист чуртталгавысты театрда черле бердинип. Кол чүүл, бистер болза ам бай шыырак чурттаан-даа эвес, кижиниң байы дээрге сагыш-сеткилинде болур, угаан-бодалында болур. Ынчанганда болза мындыг айтырыг бар, Өнер. Чоокку үелерде болза ам кончуг эки билир-ле бис, бистиң бо көрүкчүлер-даа көрген, бистиң бо Башкириядан келген режиссёр чаа шиини салып, тургузуп, шиңгээдип кылган-на болгай. Ол шииниң ады болза «Чүгленген күзел» деп, тыва дылдан ынчаар очулдуруп каан. Ол шак ол шииниң талазында болза ам кол овур-хеверни сен ойнап тур сен, ол кол рольдуң болза ам, ховар овур-хеверниң болза ам ады кым болгай ийик, ол оолдуң ады? Аяс. Аяс дээр. Ол Аяс деп овур-хеверни болза ам бодуң чок адап кылып алганың ол бе? Азы ол атты ол режиссёр ынчаар адап берген ол бе? Чогум ол башкир дылда бижээни болза Ильяс дээр. Ооң соонда ам бистиң тыва дылга ам черле, биске тыва дылга чоогаш, ону атташ боор кылдыр. Ам мен атты база ынчалдыр Аяс дээштиң, режиссёрга сүмелээримге, чөпшээрешкен, ону ынчалдыр Аяс кылдыр өскертип алган бис. Оон ам овур-хевирни ам черле дыңнаан боор силер, бо бистиң-даа бо Россияның өске-өске хоорайларында азы ол шиини ынчалдыр, чүү дээр, орустаарга заказ аайы-биле база салып турар болуп турар. Ажыы чугаалаарга, булуң бүрүзүнде, Россияның булуң бүрүзүнде саглап каан шии. Ийе, бо ам ийи-үш хире чүве, дөрт хире чүве хоорайда салган болуп турар. Ынчангаштың ам черле режиссёр ам бодунуң көрүжү, ам ол кижиниң кылган ажылы болгаш, черле ам ынчалдыр уштап-баштап, мында ынчаптар сен, мында мындыг боор сен, мында мындыг эвес бе дээштиң, мында ынчалдыр чугааланыр сен дээштиң. Черле ам овур-хеверниң база ам, чүү дээр, колдук кезиин база ам режиссёр тургузуп дузалажып бээр ам, ам бодум таламдан база черле ам ол Аясты канчалдыр көрүп турарымны база көрүп, база режиссёрга сүмелеп, ынчалдыр кады кылып, үндүрүп эккелген бис. Оон шак бо шииниң дугайында бичии чугаалажып көрээли, Өнер. Чүге дээрге ам билир бис, интернет четкилеринде элээн бижип турар, мен-даа номчуп турар мен, улустарга-даа, сен-даа бодуң-даа номчуп турар сен. Бо кончуг солун шии деп мен билир мен, бо шииниң кончуг ам, черле ам актёр кижиге болза аас-кежиктиг рольду алган болуп турар сен, Өнер. Чүге дээрге мен ынчаар шиитпирлээр мен, чүге дээрге актёр кижи чеже-даа, 100-даа шиилерни ойнап каарга, бодунуң таарышпайн баар рольдарын ойнап-даа каар болза, кижи ынчаар билдингир болбас. Чүге дээрге ам ылап таяа-ла таваржы бээр, рольдарынга таваржы бээр болур актёр кижи, ол дээрге аас-кежик, чедиишкин деп санаар мен. Чүге дээрге сээң ол шак бо кончуг овур-хевирге таваржы бээриңге мен дыка өөрүп, амырап турар кижи-дир мен. Чүге дээрге ол кончуг улуг ажыл-дыр, сээң өзүлдең ам-даа бурунгаар, ам-даа өзер сен. Оон мындыг айтырыг бар, шак бо шиини кылып туруңарда, мында ам шупту эр хиндиктиг улустар-ла ажылдап турар болгай сен. Бо шиини кылып тургаштың, эң-не берге дээшкинге кайызынга таварышкан сен? Эң-не берге дээшкин дээрге ам анаа-ла өскүс ажы-төлдүң салым-чолун кезээде бодаар мен, ону ынчангаштың ол шуут анаа карак чажы төктүр деп баар. Ам бир дугаар ол шилилге дугайында болза ам бистиң ооң мурнунда турган база кол режиссёр Марина Кадыровна Сылыгның аайы-биле ажыл болу берген болуп турар. Ооң соонда бистерни чүү деп турар, ынчап боттарывысты таныштырып, оон бир куплеттерин ырлап, ол режиссёрже чоруттур турдум. Чүге режиссёр шилип аар турган, ынчангаштың шупту бо овурларны база режиссёр боду шилээн болуп турар. Ынчангаштың бистер ол ынчан майда-ла, бистерниң рольдарывыс билдине берген турган. Ынчан бир дугаар читкада номчуп эгелеп тургаш, ыглап-даа оружук мен ол эгезинде-ле. Ачазы, улустуң баштай авазы чок болган, ачазы чок апаар. Ынчангаштың эң берге чүүл дээрге харын шынап-ла ол өскүс ажы-төлдүң салым-чолу, ол уруглар бажы харын детдомдан үнгештиң чуртталгага шуут белен эвес үнүп кээн боор, ынчангаштың ону бодаптарга баар ажыр. Оон ам ийиде база бодум ада-ие болганымда, бодум ажы-төлүм база сайыт бодаар турдум. Ана репетиция болган соонда-ла дүрген-не чаныксаар, дүрген-не барып, ажы-төлүм ошкап-чурттап, ынак мен дээштиң эргеледиксээм кээр ындыг боор чорду. Оон кижи бо шиини ойнап тургаштың база ада-ие, ажы-төлче бир өске кылдыр, бир өске көрүштүг апаар ындыг. Чогаадып каан чогаалчызының ады кым болган ийик? Айгиз Баймухаметов. Боду башкир кижи. Боду башкир, ийе, ол база боду ол чуртталганы эрткен болду. Ийе, бо чогаал, ам бо шии болза ам ол Айгиз Баймухаметов бодунуң дугайында бижээн болуп турар. Ам харын бо шии болза харын ам ол чогаалдан ол бир өске, чүге дизе бо Ильсур Елаевич, ол режиссёру, болза салып турар үезинде ындыг шын болган төөгүлерни оон-моон чыггаштың, чаңгыс дөмей чижекке салгаш, шупту ындыг ол Баймухаметовтуң ол чогаалынга немей болза ындыг төөгүлерни киирип каан болуп турар. Ынчангаш ол төөгүлер шупту ындыг дыка берге ындыг салым-чолдуг ажы-төлдүң дугайында болуп тур. Ам өскүс чавыс ажы-төл амыдырал-чуртталганы шак бо уран-шевер шиини ойнап каан-дыр сен, ойнап каан-дыр силер, улаштыр-ла режиссёр-биле кады ажылдап каан-дыр силер. Кол утказын кончуг эки шиңгээдип билип алган-дыр силер. Ам бо хууда амыдыралда бо чаш, өскүс чавыс ажы-төл дугайында сагышсыраар-дыр сен бе, кандыг-дыр сен? Ийе, ам чүге дизе ам бо шиини ойнап тургаштың, ам мен дөмей-ле ам ада-иелиг, анаа ындыг бүдүн өг-бүлеге өскен болгаштың, ындыгже билбес мен, шын кежимде эртпээн мен, ынчангаштың шиини ойнап тургаш база аны бодум шаам-биле ынчалдыр көргүстүм, чүге дизе ам ол сөзүглел бар, ынчангаштың сөзүглелди номчуп көрүп тургаштың, ам чижээлээрге мен болза канчап баар мен дээштиң. Оон ынчангаштың бо шии ойнаан соонда черле өскүс ажы-төлдүң салым-чолунче база эң улуг кичээнгейни салыр болза экен, шуут база. Шуут шыңгыы, оска черле дооскаш безин, чүү дээр ийик, ындыг ажылдаар, ындыг бажың-балгатты база черле туда шуут бээр болза эки деп санаар мен. Шынап-ла, ол бо шииде бар аан, ажы-төл ол детдомдан үнгеш шуут белен эвес боор аан чуртталгага. Бичии-ле берге дежиишкин, дуу ажылче кирер, ындыг-мындыгже улустарга ам дыка берге болуп турган, ынчангаштың дуу ижер азы дуу оорланып чүвелей эгелээр дээш, ынчап баар. Ынчангаштың ол ам өскүс ажы-төлдүң салым-чолу дыка берге болуп турар. Бо режиссёр ынча деп тайылбырлап турар. Ол орустап болза «Навстречу мечте» деп турар. Ам башкир дылда болза, орустаар харын «Игра слов» деп турар. Ол сөстер оюну. Ийе. Ол өскүс ажы-төлдүң күзели, мечтазы анаа өске бодаарда, аны 100, аны азы ийи дакпыр хөй деп турар. Улустуң шуут дыка күштүг, ынчалза-даа ол күзели, ол төл бо чурттап кайткан болза, ол күзели бо чанында чоруур болуп тур. Ынчангаш ол ниже душпас деп турар. Душпас. Ийе, ынчангаштың ындыг уткалыг чүве чугаалап турар чүве. Чүге дизе өскүс төл бо, ам күзели мында деп турар. Мечтазы ынчангаштың кажан-даа душпас деп турар. Ындыг уткалыг чорду бо шииниң ол ады. Ынчангаштың Ону база дыңнааштың, и база дыка-ла боданган-дыр аа дээштиң. Шаг шаандан тура тыва өгбелеривистиң чугаа-домаа болгаш өгбелеривистиң амыдырал-чуртталгазын мен база эки дыңнап чораан мен, ак баштыглардан-даа база, улуг угбалардан-даа база дыңнап чораан мен. Чүге дээрге тыва кижи-ле төлүн өске саттырбас чораан. Бир эвес ам иези чок болза, харын ам кончуг чоок улузу чок болурга, ол бичии чаш төлдү төрелинге берип, мындыг турган, өске чаар азырап каар турган черлерге монгуштар азырап каар, ондарлар азырап каар, доңгактар азырап каар, ындыг турган. Амгы үеде бо черле тыва өскүс чаш ажы-төлдүң көвүдээни аттыг. Чылдагааны кайызында, чүзүнде деп бодаар сен? Харын ам бистиң база бо шииде база бир сөөлгү-даа ол ырыда ырлап турарывыс болза ам, арага-дары ыян база ам бир талазында ам арага-дары база дыка улуг, моондак дыка улуг, дыка-ла хөй, ийе, өг-бүлелерниң салым-чолун үреп, ынчап турар деп бодаар мен ам. Ындыг ам база ам арага-дарыга база ам сундукпас болза эки, черле чеже-даа ындыг болза, боттарын туттунуп, кызып, шүгдүнүп чоруур болза эки деп бодаар мен. Чүге бир эвес ылаңгыя ада-ие улустуг болза ам, черле ажы-төлү чаш удурда болза ам, черле ам арага-дарыны ынчалдыр хонук-хонуу хөй-хөй-биле ам ишпес болза эки деп санаар-дыр мен. Ынчалдыр, ынчалдыр кыйгырар-дыр мен. Ам кол-ла чүүл болза, харын ам чеже-даа ие кижи, ада кижи берге амыдыралын бергедээштиң, сула салдынмас турар ужурлуг, чүге кижи төлү дээш чурттаар ужурлуг. Кижи төлү дээш чурттавас соонда, черле ам чурттаан ажыы бар бе деп санаар мен. Тыва кижиниң кирнилери чер-чуртунда боор. Тыва кижиниң сагыш-бодалдары дээр тынып чоруур агаарында. Сээң ажы-төлүң дээрге ол сээң шээй сен боор. Ынчангаштың шак бо шииниң черле шынар утказы черле бистиң тыва чоннуң сагыжынче киир, бодалынче киир сиңип кирген деп черле бодап артып каар. Ындыг болза ам дыка эки. Ийе, ынчангаштың бо шииниң чамдык интернет четкинден ынчаар аныяктар бижип каан, чүге дээрге бо шиини көргештиң, сээң овур-хевириңни болза ам Высоцкийге дөмейлеп каан чүве. Вова, Владимир Высоцкийге дөмейлеп каан. Чүге дээрге ооң амыдырал, хууда амыдыралы база ындыг берге турган болгай. Ындыг болуп турар. Ынчанганда ам чүү боор, дуңмам, үе-шагывыс чоокшулап, кызырлып чедип келди. Ынчалза-даа болза бо Шагаа бүдүүзүнде болза ам силерниң өг-бүлеңерге, бодуңнуң хууда амыдыралың, черле ам театрның ажыл-ижинге черле ам база-ла оон-даа эки шак-ла бо мындыг чедиишкинниг овур-хевирлерни ап-ла чорууруңну күзеп артар кижи-дир мен. Аарыг-аржык ыңай барзын, аас-кежик черле мага-бодуңарга турар-ла болзун. Өөңер ишти Сүктермаа, кым ийик? Сайлык. Сайлык, ийе. Ол эжиң, өөң иштинге болза черле база-ла эки рольдарны, эки овур-хевирлерни ойнаарын күзеп артар-дыр мен. Черле ам театрның, чүгле бо театр иштинде бодунуң аңгы бөлүнгенниң бугазы эвес, театрның улуг бугазы болуп өзерин ам-даа күзеп артар-дыр мен. Чедип келгениңер. Улуу-биле четтирдим, Борисович. Улуу-биле четтирдим. Чаа, эргим тыва чонум. Харын ам аныяк каалчыны чалап алган дижик мен че. Бөгүн чалап алдывыс, чугаалаштывыс. Ам кандыг нарын айтырыглар салып болурул дижик ам кижи ам болур-ла, ам боттарывыстың ам амыдырал-чуртталгавысты нарыыдадып, хууда бодалдарывысты черле ам илеткеп чугаалап чоруурувус эки болгай. Ынчангаш ам кол-ла чүүл болза, шынар кызы бөгүн болза ам шииниң кол овур-хевирин ойнап каан аалчыны, өнерни чалап алгаштың болза ам, чаш ажы-төлдүң амыдыралы, чаш ажы-төлүвүстү кагбайн, чүгле олар дээш чурттаалыңар деп база бир идегеп, бо сөстү угаан-бодалым-биле силерге мен дамчыдып илеткеним болуп тур, чонум. Ынчангаштың келир неделяның ортаакы хүнге чедир менди-чаагай, чонум, кадыыңарны камнаңар, черле бо аарыгны шыдажып эртип көрээңер. Менди-чаагай, тыва чонум.